Meac tiacna? Dad, you ready to run? Daddy's waiting. Asking. Give me the phone. If you don't, this game now. Why? Wasting its battery. Oh. Oh, okay, no, it's all that. Never mind, never mind, never mind. No, no, you're not qualified. Take it down, let's go! Go, Junior! Go, Junior! Go, Junior! Defense, ASAP. Go. Rebound! Yes! Go! No. Get under the basket. Same thing, offense, let's go. Do you have some tissue? Andrea, come here. Come here, Andrea. Andrea.